Kapşağay su koyması ekologiyal apatka uşrağı mümkün. Oğan kəri suunan tazartu kondurgularının tım eskiruü sebep. Mesele senat deputatların alaңдатып отыр. Olar jarty ғасырлық kondurgularda jedel jöndeu керек дейді. Bұл үшін қыруар қаржы бөлінуі тиіс. Қонаев қаласының кәріз тазарту құрылыстары 1968 жылы пайдалануға берілді. Бұл ретте ғимараттар мен құрылыстар 100%-ға тозған. Су қоймасы Балқаш көліне дейін ластанған жағдайда ауқымды экологиялық апат орын алуы мүмкін. Сондықтан қазіргі жағдайда Қонаев қаласының аумағында жергілікті ауқымдағы техногендік сипаттағы төтенше жағдай жарияланды. Тез арада қаланың кәріз тазарту құрылыстарын реконструкцияға қаражат бөлімді қажет етеді.